Terkadang langit mengeluarkan suara. Tanpa petir, tanpa pesawat, tanpa badai. Ini disebut skyquake, dentuman langit yang masih jadi misteri. Ada yang bilang itu akibat pergeseran lempeng, ada juga yang percaya itu bukan dari bumi. Suara misterius ini mengguncang atmosfer, membuat kita bertanya-tanya. Dengan nuansa biru senja dan awan tipis, fenomena ini menakutkan dan mempesona. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk lebih banyak misteri dari langit.